Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem sकुčču, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini, uqbel ad nebdu agaṭu-nneɣ, ad necɛel lfuɣ à 170 degrés. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, rẓiɣ ar ɣur-s xemsa tmellalin, akken i tettwalim. Dagi ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ, à peu près 200 grammes. Twalam lkas-nni, ǧǧiɣ-d akkenni moins d'un doigt. Dagini ilaq ad terwim mliḥ, mliḥ alamma twalam sskeṛ-nni yefsi. Mi yefsi, ad ddmem daɣenni zzit, ad s-tneqsem akkenni un doigt i lkas-nni. Ad s-tmarayem s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txemmem la mayonnaise. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, i wakken agaṭu-nkent ad d-yas d axfifan. Diɣenni ad terwimt mliḥ. Dagi ad s-nernu diɣenni ayefki. Ayefki ur yeḥmi, ur yelli d asemmaḍ. Normal. Diɣenni lkas-nni ad s-neqsem taḍat. Dagi ad s-rreɣ, dagi rriɣ-as nekkini la vanille, neɣ tzemrem ad s-txemmem le zeste-nni n lqareṣ. Dagi ṭṭfeɣ-d, c'est toujours le même verre-nni, lkas-nni. Dagini en premier aql-i xemmeɣ-d yiwen lkas. Voilà, ṭṭfeɣ-awen-id les mesures i kunwi. Hata dagi xemmeɣ-as d'abord yiwen lkas, akken i twalam. Ad ṭṭfeɣ wis sin, ad s-smireɣ nnefs. Hatay. Ad s-rnuɣ dagini snat-agi tcekkarin la levure, kul tasacit tesɛa 10 grammes. Alors dagini sɛiɣ 20 grammes la levure chimique. Hatay akka tettwalim. Ad nesɛeddi kulci i tɣerbalt. Lfarina ma ad tesɛeddim akkenni i tɣerbalt, yettak-d lxeffa i ugaṭu. Hatay. Ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ nnefs-nni, akken i twalam, en tout dagini xemmeɣ-as sin n lkisan. Voilà, sin n lkisan n lfarina. Nniɣ-d ilaq ad tesɛeddim di tɣerbalt i wakken ad d-yeffeɣ d axfifan ugaṭu-nwen. Hatay ad waliɣ daɣenni ma mazal. Ad ddmeɣ une spatule, ad kkseɣ akk lfarina-nni yellan akk f leryaf usaladi-yagini. Ad nɛeddi ad nwali ma as-nexdem akkagini, ma mazal-aɣ ciṭuḥ. Hatay. Mazal rqiq, dagi ad s-id-rnuɣ snat tɣenǧawin-nni bombé n lfarina. Dagi ur d-filmiɣ ara, mi atan ttbinint-d. Rniɣ-as snat tɣenǧawin n lfarina bombé. Hatay, ur ilaq ara diɣenni ad s-txedmemt aṭas n lfarina, ma ulac ad kent-id-iffeɣ ugaṭu-nkent d aquran. Dagini ṭṭfeɣ-d, rniɣ-as tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin akken i tettwalim, la pistache. Hatay akka tettwalim, yetteffeɣ-d d aẓidan, yettak-as le goût. Hatay dagi xemmeɣ-as tlata tɣenǧawin. Ad nerwi kullec i wakken ad yerwi lpistac-nni akked d la pâte-agi-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul akken i twalam, xedmeɣ-as zzit en premier. Ad t-nedhen akk s zzit i wakken ur ineṭṭeḍ ara ugaṭu-nneɣ. Dagi ad ɛeddiɣ akk ad xedmeɣ akk kigi s upansu i wakken ad s-nexdem akk zzit. Hatay. Ssarameɣ d agaṭu ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Dagi rniɣ-as lfarina, et ensuite nexzeɣ akkenni lmul-nni, wakken ad s-id-kkseɣ akk lfarina-nni yellan s zzayed. Dagi ad smireɣ le mélange-nni ar ɣur-s. Akken i kent-id-nniɣ dès le début, uqbel ad tebdum la recette-nkent, ilaq ad tceɛlemt i lfuɣ i wakken ad yeḥmu. Hatay dagini, ad t-nexzeɣ akkagini, ad plasiɣ lmul-agini ar daxel n lfuɣ, ad t-ǧǧeɣ akkenni, ad ceɛleɣ à 170 degrés, semḥut-iyi, akkenni à peu près 45 minutes à 50 minutes. Ɛasset, ça dépend lfuɣ-nwen. Hatay dagi anda i t-id-kkseɣ, ǧǧiɣ-t akkenni waḥed 2-3 minutes akkenni. Iruḥ ikumansi yettismiḍ ugaṭu-nni, atan kkseɣ-t-id akka i twalam, yeffeɣ-d la couleur, Allah ibarek. Dagini la décoration xemmemt akken i tebɣam, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Nekkini xemmeɣ-as ciṭuḥ n sucre glace akken i twalam. Hatan anda i d-yeffeɣ ugaṭu-nneɣ d axfifan, yeffeɣ-d am l'éponge. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Voilà, nɛeddi ad t-id-negzem, ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel, yeffeɣ-d, nniɣ-d, meskučču, Allah ibarek. S le goût, nniɣ-d, s la pistache, waliwet amek i d-yeffeɣ d axfifan. Yernu d la recette isehlen maḍi maḍi. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.